rama inthoka suok a nih tiin Efesi zieka chun. Chuleiin chun ei Lalpan ropuina chang thar raw se. Vawisuna ringna neitu unau ditum takhai, Lalpa thilthaw hrepuitu, Lalpa dan, hun le ni siem mihriem ta dinga tawp chin a nei zie hrepuitu hung khawmtuhai po po Lalpa hmingin chibai ka buk thar cheu a. Hi ni poimaw hi hria, ei hringnun hmanga, ei hringnun fimkhur taka Lalpa ta dinga ei hmang theina ding le, Alpha le Omega Lalpa ta dinga ei inpek theina ding le, ei hun le nihai ama kuta um a nih ti ei hriet zing theina dingin Lalpan thu mal mi sawm pek raw se. An mita inthokin mitthli po po hru fai a ta, thina um nawk ta naw ni a, lungngai dam, ṭap dam, nat dam khawm um nawk ta bawk naw ni a. Thil hmasahai chu a bo ta tiin. Thil hmasa rimsiknahai, harsatnahai, na hrietnahai, beidongnahai, inhrilsietnahai, indem ineusawnahai, pasietnahai, ṭapnahai, lungngainahai, natnahai, cancer-hai le natna tam tak chau ni loin natna po po ei tuok nawk ta naw ding a nih. Lalpa hmangaina ang sunga chun Lalpan ropuina chang raw se.